Bahleli sekuyihora lesibilikeleli esilidikadikayo silokhu nje sigijime njalo asiphelelwa ngumfutho ongasaza ngaze acabanga ukuthi hey lamantombazana asebenza ngama-battery noma ngogesi yithi nje laba. Omunye ke wathi umother-in-law wakhe mbukeli wambuza wathi hey wegugu bathi nje kini uma ngabe ulapha ngalesi sikhathi kuthiwa uyaphendula intombi ewumagugwana yathi angibezwa nje mama angithi ngilana nawe kodwa sasesiphakathi nohlelo njengamanje. Sesiphakathi nohlelo Bhotani Mzonsundu kuba kukhona uvula umabonakude wakho usibamba xa singena kwiyure yesibini yenkqubo. Lonto ke ithethe kuba noko awuphoswanga kangako. Ukukrobisa kwesiza nako kule yure siza kuthi sijonge umba wokufaniswa kwezidumbu zengozi yaseMusina sothi siphose amehlo nakwezemidlalo nako konke okunye onokuthi uthande ukwazi. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi ewe uyatsho into yokubana ziyachulumancisa iindaba zokuba uMzantsi Afrika uzawubamba iqonga lengxoxo malunga nomthetho wokukhula namathuba eAfrika kweyenkanga. Ebethetha eNew York emva kokuzimasa indibano yezizwe ezimanyeneyo. Haleluya linamandla kamali kaJesu. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami uSibubhana the gospel dude ngila ekhaya Jikelele. Keep watching ekhaya Jikelele siniphathele kumnandi umdlalo neindaba na yonke into oyithandayo. God bless you. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi ziyachulumancisa indaba zokuba uMzantsi Afrika uza kubamba iqonga lengxoxo malunga nomthetho wokukhula namathuba eAfrika kweyenkanga. Ebethetha eNew York emva kokuzimasa indibano yezizwe ezimanyeneyo. Ukusingatha koMzantsi Afrika iqonga lengxoxo le-AGWA kuqinisekiswe kwingxelo edibeneyo phakathi komphathiswa wezerhwebo nokushishino nokhuphiswano uEbrahim Patel kunye noxa wakhe wase-US uCatherine Tai Phezolo. uRamaphosa ubuze ezindaba njengophuhliso oluhle nto leyo imnika ithemba ngakumbi kubudlelwane phakathi koMzantsi Afrika neMelika. Umongameli kwavakalise ukuwathemba amapokopoko phambi komdlalo esijonge kuwo ne-Ireland ngomgqibelo kwindebe yehlabathi yombhoxo ka-2023 eFrance. Inhloko yamajaji umehluleli uRaymond Zondo ithi ikhona inqubekela phambili malungana nenqubomgomo ebhekele ukulwisana nokunukubeza ngokocansi einhlakeni zezinkantolo kuleli. Ijaji uZondo likusho lokhu ngesikhathi lethula inkulumo yokuvala esithangamini sabesifazane abafisa ukuba amajaji abayimisela ukuletha uguquko kulomkhakha. uZondo lokhu uthi ke nje ukusho njengoba kusanda phela kusabalala izinsolo zokunukubeza ngokocansi okunindeka kuzo elinye lamajaji aqavile enkantolo ephakeme ese-Eastern Cape ijaji uSelby Mbenenge. Osolake ijaji uMbenenge ngalesenzo ubike lokhu ohlakeni olubhekele ukungayiphathi ngendlela kwamajaji. Ikomiti yomgaqo-nkqubo wezemali we-Reserve Bank iza kubhengeza isigqibo sayo senzala ngale njikalanga. Kwinyanga ephelileyo ukunyuka kwamaxabiso kwabathengi kwenyuka kancinci ukuya kwi-4.8 yepesenti. iStats SA ithi unobangela wokonyuka kwamaxabiso kwinyanga ephelileyo kukutya neziselo ezinganxiliyo kwanezindlu. Kudutshulwe kwabulawa elinye futhi ikhansela esifundazweni KwaZulu-Natal. Lesi sigameko sokudubula senzeke esigcemeni kwaB eMlazi. Kukholakala ke ukuthi leli khansela belikanye nabanye ababili ngesikhathi behlaselwa. Abalisa bangaziwa bebehlomile kuthiwa bavulele ngenhlamvu bebhekise emotweni yezisulu. Imoto ibeke isiphaphalaza yaphuma emgwaqeni. Ikhansela ngebhadi lishoneleke endaweni yesigameko kanti ke abanye ababili baphuthunyiswe esibhedlela bese simweni esibucayi.
Inhloko yesebe lezempilo eLimpopo uGqirha Phophi Ramathuba unqinile ukuba kufaniswe izidumbu ezintandathu zabo babandakanyeke kwingozi yebhasi nelori ngecawe eMusina kwaye inkqubo yokufanisa izidumbu sele iqalile kwisibhedlele saseChilidzini ngaphandle kwaseThoyandou eLimpopo. Kube usuku olugcwele umonyo njengoba amalungu emndeni yabaphangalele ebehlonza abathandiweyo bayo. Umnyango wezempilo owezenhlalakahle kanye nezithunywa zasemayini Venetia bebekhona ukuzoduduza imindeni eshonelwe. Bayishumi abantu abashe ngendlela yokuthi akubonakali ukuthi obani. We need a next of kins, we need children, we need parents who are there so that we can start with the DNA collections, the sampling process. Nakuba imayini DBS Venetia yavalwa ngomsombuluko kulandela lesigameko, kepha ukusebenza seqalile futhi. Our employees are getting back to work. We understand that it's going to be a process. So we are making sure that we follow proper processes to ensure that we return operations back safely. Owesilisa oshonelwe indodana yakhe neminyaka engama-35 ubudala usakhungathekile namanje. Bana babararo. Nakubasizana. Ingqondo yami sebumnyameni njengoba eshiya amadodakazi amathathu. Njengamanje angazi ukuthi ubani ozobanakekela. Ngifise ngathi engabe mina odlulile emhlabeni njengoba sengimdala nje. Ngikitabe ngwele stress. Eminye imindeni inqabile ukukhuluma nabezindaba yathi kusenzima ukukhuluma ngalolu daba. Mbukeli okwamanje ake siphosa amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu. Kubonakala ngazuthi hayi umsingo bandawo usuphumile endaweni eziningi sekusele nje ukufudumala osekungena, kodwa ke asiphonsa amehlo sibone ukuthi athini ke amazinga okushisa. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Uqaqamba ndwandwa othunga impahla inzelelwane yapha eCuwa eMpuma Koloni. Uqaqamba ke unenkampani ebizwa ngokuba yiLiri Designs apho kaloku ukwachitha ixesha lakhe ekuphuhliseni izakhono ezifana nokuqeqesha abantu, ukuthunga, ukuwenza intsimbi kunye nomsebenzi wefele. Waqala ke ukuyila ngonyaka ka1999 xa wayesenza unyaka wokuqala
webhala kwidyunivesithi yaseWits. Phakathi ke kwabanye abantu athe wabanika iinkonzo zakhe yimvumi esingatsho into yokubana umama uLusanda Mcinga owayesakuba ngumphathiswa wezorhwebo noshishine ulindiwe, imvumi zegospel uAndile Bebula, Osiyanda Jonas, Dibala ntoni na. Qaqamba ke usindwendwele ngalentsasa apha estudio ezokwabelana nathi ngohambo lwakhe. Hey kwakuhle kwaXhosa, baxhosa kwakuhle ngenene. Sisiqaqamba masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu. Ndiyabulisa nami ke sisi. All the way from eGcuwa waqonda banamhlanje mawusindwendwele Ekhaya siziva sichulumance kakhulu ngalonto yentsileyo. Ndiyabulisa nami kubantu bonke abandibukeleyo ekhaya apho ndisuka khona. Ndiyabulisa ndizile apha kuba ndifuna ukubonisa umsebenzi wami wezandla endiwenzayo from Eastern Cape. Sithunga umbhaco wesiXhosa, senza intsimbi, sigoba ufele, siyazithatha nezihlangu sizikhavarishe sizenze. Yonke into engathi inabo nje uba senza into yesiXhosa phakathi endomsebenzi wezandla. Into ethi into yobuchule nje into yakho iphiwe. Hayi yabonakala umsebenzi uyabonakala kuba ndijongele imibhaco uze nayo apha. Hayi ndiyarhala futhi nje ndinomono kuba kutheni mina ungandibhijelanga. Hayi just nje undibhijele ndiqhusheke nami ndibe mhle ndifane nani. Kodwa njengositsho sisiqaqamba into yokubana usebenzela kwiphondo lase Eastern Cape, iphondo lenqwela. Njengokuba upha eEastern Cape ndifuna usichazisela into yokubana ishishini lihamba kanjani. Sentsho usebenzisa ntoni uqinisekisa into yokubana liyaqhuba ishishini lakho? Into ebalulekile kuba ii-customers zakho uzitreate ngendlela right so that izokwazi uqhubekeka. Xa ufuneka udelivarishile udelivarishe ngexesha eli-right, wenze futhi le nto abayifunayo, ungenzi into abangayifuniyo kuba ii-customers ixesha elininzi uba uthi ufuna le top eyinxibileyo wena wenze enye into kulapho ningazukuvana khona. Funeka wenze le nto ayifunayo and ke ngoku uba unayo i-creativity emore ube uyaqabelisa kule nto azakuxelela yona wena. So yiyo ke into endigcinileyo. So uyaqabelisa uqomba yithi ndikuthi thatha. Ndiye ndiqiniseke into yoba ndizamamela le nto uyithethayo then ke mna I-add more. Kwenza ba izawukwazi ukuba ibe into e-right. And kwesibini andithandi xa ndithunga ndithunge into ezovele ifune, ndithanda ukuba into engaqhelekanga. Andifuna i-design ezovele ibe i-design nje simple. Wena ungaza ne-simple kodwa mna ndifuna into yoba ibe into eza kohluka xa sofuneka uyinxibile, ibe into engafaniyo neyomnye umntu. Kathi mina nawe sizawuvana mos. So uza kuthi ndithi into uyithi fa ingafani nomnye umuntu undenzeli omnibus apha efana yodwa. Sisiqaqamba ndiyarhalela ukwazi into yokubana liyangena kodwa imali sentsho ushishini liqhuba kakuhle kodwa. Liyaqhuba kahle lisathe chu. Zonke ndingekade ndibe ndiyafika kule ndawo ndifuna ufikelela kuyo. Kodwa ke sisathe chu because sisathungela abantu and sisathungela ekhaya. So i-vision umbono wami ekuba ngase ndibe nendawo enkulu yothungela ndikwazi ufuna abantu sithunge kuqhutywe umsebenzi. Naku ndilapha ungajongi kude naku ujongene nami ndinguye lo awusafuni ndinguye lo. Ewe siyava into yobana unxibise abantu abafana nomama uLusanda Mcinga ngabantu abakhulu apha kweze gospel. Kuba mhlawumbe abanye abantu osebenzisana nabo and njengoku usithi into yokubana awukakafiki apho ufuna ukufikelela khona. Ingaba mhlawumbe zithini nje izicwangciso zakho? Izicwangciso zami kukuba ndide like bekukhona ndisanda kwayenza into yoba ndikwazi ungena like le ndawo ndikuyo mna yindawo ezi-disadvantaged. So into ezininzi thina asikwazi ufikelela kuzo msinyane. So ngoku kukhona wonsana no-create into zami ze-page ndisenza uba ndifuna unyuka ndingene into the market. Ibi-market yena ndibetha kakhulu. So kuba nasi singabantu base-Eastern Cape kwezi ndawo sihlala kuzo. So asikho exposed kwizinto ezininzi esiye zenzeke. So ngoku ibikuba ngoku ndifuna into yoba mayikhule ndi-owne le ndenze le factory ndikwazi uthunga then as well as ba impahla sizithathe sizithunyelwe kula mazwe angapha ngaphandle especially imibhaco le yesiXhosa nentsimbi. Usathetha ngamazwe angaphandle imiboniso yakho iye yatyunjwa sakubona pha ko-Italy no-Spain kwaye wangenela nokhuphiswano lwe-Berlin November eqhubekayo pha ephondweni e-Eastern Cape. Khawusele thuphe njengalo msebenzi.
Kulena yase-Spain ndathi ndiphayena Eastern Cape kanti kufunwa abantu abazawuhamba baye kula mazwe. Then kwathiwa masithathe impahla zisiwe phaa for uba sizokwazi ukhethwa. Ndazithatha zam and ndafika late nangelo xesha elo but kwathi kobu bulate bam kuba impahla zam ziyi-unique baleqa zona baziyeka nje zabanye. Ndathathwa ke ndabeke udithe uyandithatha sibe siya kula mazwe angaphaya. So phaa safika sadibana namazwe amaninzi phayana bekwenza ezinye izinto nezinto futhi nalapho zaphinda zakhethwa zaphuma phaya. Then ke ndaphinda ndabuyela back apha e-Eastern Cape. Wow. And siyaqonda into yokubana kwapha emva ekhaya wazivulela istudio sakho uye wachaphazela earlier on that kuba nzima kakhulu xa usephondweni lase-Eastern Cape because iziseko ezindoqo azenelanga uba mhlambe ungabe uqala ishishini. Never mind uba uthi unestudio sakho. Ukwaze njani ukufikelela kwelo nqanaba? Ungathi mhlambe ngeyiphi imicelimngeni especially njengokuba usephondweni? Ndaye ndaba nelakhi kuba ii-clients zam ngabantu aba-loyal and abafuna into yoba mabakuphuhlise because ngekho ubhilive into yoba ukufumana kwam ezi machines zithengwa ngezi machines zinkulu kuthiwa zii-industrials. Ndazithengelwa zii-clients zam. Umntu owavele nje wafika wathi ndiyakubona unesandla and ndiyakubona futhi into yoba umthungo wakho ungahamba uyoma kude, so ndicinga uba makhe ndiqale ngalo matshini. Wandithengela umashini omkhulu ndabe ndiqomba ibile into ebendiyifuna. Omnye weza nenye into, omnye weza nenye into, then ndafumana indawo ke ngoba ndibe ndiyasebenzela. Then ke ngoku ndisekhaya ke ngoku at the backyard ndithungela khona but ke ndiseneliphupha loba one day ndizawuphuma ndiyoba nale ndawo ndifuna ukuba nayo. Hayi amaphupha ayafezeka. Ungubani isiduko sakho? NdinguMankwali. Hayi Mankwali, mawavuma Mankwali, malivuma icamagu ube nestudio esikhulu kufezekisa amaphupha wakho. Asikwazi ungathethi ngabasisi nobhuti akasemhle ubhuti uziqinise jonga sana. Asikwazi kaloku ungathethi ngale mibhaco emihle kangaka. Wasenza istudio sethu saba colorful. Sikwinyanga yamagugu nenkcubeko apho sibhuyezela imvelaphi yethu njengama-Afrika. Kwaye ke impahla ndiyazi into yokubana zidlala indima eqaqambiseni isizwe sakaXhosa sibe mbejembeje. Khawusele thuphe uqala nje pha kumhlekazi ukuba mhlambe intoni le ayinxibileyo mhlambe umuntu angayinxiba xa itheni. Andazi noba ngabane etyikimba nake umhlekazi sikuvakala into yokubana jonga livumile. Masiqale ngaye. Ubhuti umhlekazi sisiXhosa esiyana mandulo babevele babhijele nje abantu abangootata banganxibi into. Umuntu avela anxibe nje ibhayi afake nje inxibe etha ngaphezulu axwaye ibhayi lakhe. And ngoku ngohlobo sibona ngayo iyaphinde yabuya ngoku yonke le nkcubeko ibikhe yangathi yashiya but ngoku iyaphinde yabuya and ke ngoku sisebenzisa ithuba ngoloba nyhani ke ngoku iphinde ibuye. So umuntu angayinxiba emgidini, angayinxiba emtshatweni, angayinxiba nakweyiphi na indawo mhlambe besithi uzawuya kuyo mhlambe into ekuthiwa yi-event. Ongutata. Siyabona napha enhloko ukheje. Kawuncome kaloku yini. Siyambona ke ngoku usisi ngumakoti akasemhle siyatshatisa apha kwenzeka ntoni i-binding nca emntaneni ne-colors hayi kuyahanjwa. Lo umbhaco wesibini ngumbhaco umuntu angawunxiba esiya kwisisusa lonto isisusa mhlambe emgidini okanye lizibazana uyolusa notshatayo kanti uyafitha phayana for uba ayinxibe. And ke ngoku apha ekuyinxibeni kwakhe uzofaka le isesisiketi ibe nomphezulu kuthiwa sisibheshu lento ingaphezulu ibe nencebethe ibe nebhayi lakhona njebo sisumbona then athwale entloko ahloniphe. Oomakoti ke barayithi kakhulu ke phaa izibazana lirayithi kakhulu ke ngophayana xa funeka umuntu enxibile khawujike makoti sisibakubona yini halala tyityim okay. Kunceme ndiyazibona ne-colors ungathi mhlambe orange or red nabo bonke zi-colors abantu mabazivathele. And isikakhulu eza colors eziya kudala babesebenzisa lambala u-oak then ingumbala o-cream babemdipha ke kudala bengathi bu-greyish qha kanje bangoku kwexesha lethu siye zimane zitshintshe uba sisebenzise eli xesha likhoyo lokwenza amalaphu. But ke zii-colors zasemandulo eziya zasesiXhoseni koomakhulu bethu bona babesebenzisa kakhulu le mibhaco kudala but ke ngoku iyabuya and ezakhala asifuna uphuma ecaleni sisafuna ulanda ekhondweni lale nto yayisetyenziswa kudala.
Masize ndiyaqonda into yokuba niseyintombi le andanoba yintombi into okanye noko seke hambile. Intombi ke lena umuntu oselula oyintonjazanana ofuna unxiba i-tradition simenzela kanje isketi sibe nencebetha nje ukuhlonipha into yoba ngumuntu oyintonjazanana then ibe nento nje yobeka apha emagxeni. Khawujike ntombi. Ayi wena and yabona into yobana uyadlala ngemibala and njengobutshila into yobana uzenza zohluke ungathi mhlambe yintoni mhlambe ufocusa kwi-binding ngamaqhosha yintoni le ogxila kuyo kakhulu? Kuba mandi xa uzosebenzisa eza colors usebenzisa i-binding. I-binding yilenti leya kwakusithiwa yilenti le iseyilenti nangoku yishule isile incinci ibona ingathi ibhityile. So ukusebenzisa laa nto isinika laa nto ithi noko usemxhulweni wesiXhosa awuphumanga ecaleni noba mhlawumbi ke uzomane uyifakelela phaa ecaleni uphinde uyifakele phaa ecaleni kodwa yona le yezilenti ithetha into yoba usesemxhulweni uba awukaphuma apha ecaleni apha esiXhoseni. Hayi kaloku asizukwazi ukulibala nawe uzithungele yini sanomona shini. Ndizithungele ke ngoku nam lijeremani ke eli elibomvu German. So umuntu ogqiba kunantsi kutsiki angalithi fanga ezikho. Angeke lithe xa umuntu xa seyibhabhazela fufu pha. Kaloku bakhona abangayiyo pha eziko umuntu afuna uhlala pha ezimbizeni. Bakhona abanganqinciswa amatswele umuntu ahlale pha ezimbizeni. Pheke kitchen okanye athi xa sezawuphaka ezawutshintsha apatshintsha nxibe kanje uzawuphaka ngexesha bafuneka ukuthi. Hayi kodwa unfair kuba osisinomgcobo ngaba batshayo pha. Osisinomgcobo ngaba abatshayo bayayekwa osisimelodies nosisinoma ithali bababona bapha isalads babane bebuza into bana nitheni apho kuyavutha kodwa ndibanjalo and umuzi begade isinxibo sakhe masingamoshakali. Banjalo njengoko sibhiyozela inyanga yamagugu namafa siyaqonda into yokubana isizwe sikaXhosa sisizwe esizidlayo from izinxibo ulwimi lwethu nako konke nje ukuthi thina nawe uye wakhetha into yokubana wenze okanye uzibandakanye kushishino oluqaqambisa imveli kantu and siyaqonda ngoku into yokubana now more than ever siyababona abantu abantsundu into yokubana sebeyaqala ngoku xa kuthiwa kunemitshato white wedding ingathi jonga baye behla ngoku abantu bafuna unxiba imibhaco ubona nabanye into yobana bayayimodernize ke ngoku imibhaco yabo but bayabuyela ebuntwini babo. Ingaba oku kuthetha ukuthini kwi-fashion industry kwaye kutheni kubalekile nje into yokubana singazilibali njengoko amaxesha etshintsha ngokutshintsha? Iyasinceda ke thina ke because bese siphumile kona apha esiXhoseni sihamba nale line yase-Western iye yaqonda inkcubeko ibindenzele iwari in a way because uyozofumanisa into yoba siyakwazi unxiba ii-traditions zabanye abantu nje out of the blue but thina xa kufuneka unxibe isiXhosa kuzovele kubuza uba mhlawumbi uyaphi awunovele nje uyinxibe nje into yakho engumbhaco mhlawumbi sithi udicide uphangela ngayo wena ngaphandle kokuba ile nyanga ye-heritage uzawubuza uba uyaphi kanti yayiyinto yamandulo into yoba kunxitywe i-tradition yayi-tradition yethu yayiyinto engu-everyday living ngelaa xesha lakudala but ke izinto ngoku ezitshintsha sinathi siye sibe sithatha ii-cultures zabanye abantu. Kum kule nyanga iyandivuyisa because isibuyisela apho sisuka khona and umbhaco njengobuyile ngobuye full time because imitshato nemigidini kwintoni yonke into eyenziwayo it's all about ngoku i-tradition yethu akho nto itshintshayo. So kum iyandivuyisa because ngoku siyazibona into yoba siphinde sabuyela ebuntwini bethu and ngoku it's a heritage month siyaziveza ngobuthina uba singabantu abanjani sithini singobani. Kufuneka ingapheleli kwi-heritage month njengoba usitsho into yobana dibana nomntu ufake iqhiya lakhe ufake inyebeta yakhe okanye iskeyiti sakhe kuthiwa uyaphi njani uyaphi kodwa iculture yethu. Beautiful works ayafikelela kodwa amaxabiso njengoba abantu bayazameka ayaza because umbhaco kaloku iwesi xa ilaset iphelele iyabiza sisinoko iyabiza ifuneka umuntu afume nokwepokotheni budget iyahlala because equality kakade iqinile and nawe behind. So bakhona abantu abaqashile okanye usebenza uwedwa?
bakhona abantu abakhoyo ababini. Exesha iqukumbela nje mhlambe abantu abathi jonga sinomdla wokuxhasa kwaye kulento ikhankanyile into kubana kumaphondo afana no Eastern Cape ezilalini inxaso ayikho ngamandla. Ungamamelele uthini kuba sinayo arts and culture, sinalelo sebe esinabo abantu abanokwazi uba bancede baphuhlise izakhono zasekhaya. Ungamamelela uthini kubo kwaye ke abantu abathi sinomdla wokubajonga sithi collab bakufumana njani phi? Bazandifumana ndinayo ipage pha ku Facebook inguliri, bazandifumana khona, then naku Instagram bazandifumana kuliri khona. Uthi arts and culture makathini ke? Arts and culture makaka angenelele because noko sendiqalile sendikude futhi ke ngoku qha ngondinida nje some into ezincinci umzekelo indawo equipment. Then ke namalapho ke bantu ngakwazi uthunga intsimbi everything endinokwazi bathi ndiyayenza. Then ke ndisizokwazi ba si-employe more people. I-problem ngathi ke phaa kulaa ndawo sikuyothina eGcuwa kwakade kukhona ii-factories ezininzi ezazithunga. Kuqhutywa nje production. Zidicide uvala ke ngoku ngenxa yoba ke nyani ke i-economy yethu ngoku ingathi iya isehla zavala kuthe nkcwe nebiseyikhona ngokuthiwa yithali ibiseyikhona ibiseyiyokugqibela ibiseyivulile ibisenza umthungo ivalile kuvulwe izitena ngokulaa ndawo so abantu bahleli emakhayeni so sikhona engothina for uba singanendlela uba sinendlela sikwazi uba sivule kwakhona ezi factories zivalwayo because sikhona for umthungo endisesazi into enintsi based on into edibanisa kule industry yomthungo so abantu bahleli ngokusekho kutya ngoyezitafeni indlela bakuthiwa basukutya emizini yabo because imisebenzi ivele yaphela sisekhona and asikwazi ufuna abantu abaninzi because siphakela kwindawo ezincinci kwathi ningcingongo laa ndawo yam isistudio qha ke i-production yona iyaphuma afuneka iphumeni so ndingathi nje ndicela nje loo ndawo kwa-arts and culture nomnye mhlawumbi umntu othi anganomdla woba mhlawumbi athi angandinceda ingayinto enjalo ke sisi awavuma amankwali baphahlela amankwali avume kukhanya endleleni yakho njengoko ndishilo eqaleni into yokubana siziva sibakhulu kakhulu ba ungasuka le eGcuwa uthi jonga ndifuna ukuza ngenyawo andifuna uba mhlambe kuthiwe nako ndaqhagamshela nako Zoom efowunini ndizawugibela ndizofika apha ekhaya Jikelele siyabulela kakhulu nakubantu baseGcuwa basibukeleyo ngenene ubamele namhlanje siyaqala uba nomuntu waseGcuwa apha ekhaya Jikelele inene wenze imbali sibamba ngazo zozibini anga uqamatha umvela inqangi nezihlwele zakokweni zingakhukhumalisa umsebenzi wakho kukhanye nayo yonke iminqweno nayo ifezeke uqhubeke nomsebenzi omhlo wenzayo yokuvuselela inkcubeko sibamba ngazo zozibini sisiqaqamba enkosi Right imbukeli weEkhaya Jikelele lo ke besithetha naye nguye kaloku sisiqaqambo suka pha eGcuwa ewe iGcuwa yidolophu besixelela banzi ke mbukeli ngomsebenzi wakhe omhle kakhulu apho eyila khona impahla zesintu pha kwinkampani yakhe ayibiza ngokuba yiLiri Designs qiniseka mbukeli into yokubana uyamndwendwela pha kumakhasi onxibelelwano ewe kaloku inyanga yamagugu namafa funeka ube mhle ejonga uvathi isinxibo sakho sakwaXhosa uxheli xhwane kube kuhle pha masithi ke qhuyipha evenkileni siyabuya ungayindawo ubukele ekhaya Jikelele Siphinde ke sikamkele mbukeli lapha ekhaya Jikelele Asijonga kwezemidlalo esinokuzilindela namhlanje siqala ngendebe yehlabathi yombhoxo eseFrance nalapho ebesindleke iFrance izangquzulana neNamibia ngentsimbi yethoba ngalentwasa okanye ngalentlwa kumdlalo wesithathu wesigaba segroups Xa sidlulela sijonga kwibhola ekhatywayo iEuropa League iyaqala namhlanje kanti ke iLask izakudlala kunye neLiverpool ngomkhono phambi kwentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa iRoma ke yona idlale neSheriff ngaxeshanye neLiverpool ze ngentsimbi yethoba kudlale iBrighton kunye neAEK Athens kunye kanye kumdlalo oza kuba phakathi kweWest Ham neBarca Topola Leyo ke imidlalo ezakudlala ngenhlwa yanamhlanje Ibanyana izakudlala okokuqala sukela kwaphela indebe yehlabathi yamanina eliqela ke lizakudlala neMelika kwimidlalo emibini yobuhlobo yeleveki kwaseMelika
They have a lot of challenges with visas, and late withdrawals, also through injury and medically. It was very difficult to replace if we couldn't get visas. But the players that are here, 21 players, we're just hoping that no one gets injured again. But I see the enthusiasm, I see the commitment, and I see the willingness to play. So, might have been a smaller squad, but it's enough players to be able to rotate. It's enough players to be able to play, give everyone an opportunity, because that's what it's all about as well. You want to get a result, but you also want to test players, because you want to see the players that have been with you for a while, who hasn't gotten game time, can they step up? Owayesakudlalela amabhokobhoko uLawrence Phaka uthi imidlalo yepool lixesha eligqibeleleyo lokuzama ukuvavanya izinto ezintsha. They're crying foul about it, but I'm sure a lot of teams are really looking to it and see the effectiveness of it and how you go about it as well. And if you look at it as well, you probably the one person, the one split that you see there as well is probably the unlikely character that's only covering one position, and everyone else is covering everyone else within the first starting 15. lapho wena uhlala khona akekho ongakususa khona inhlizweni yami yekujulela lewe inhliziyo yami lapho wena uhlala khona akekho ongakususa khona inhliziyo yami. Ivi Legacy liqela laseMzantsi Afrika elazuza indimasi ngengoma zalo zesicathamiya bachongwa kwimbasa ezininzi kuquka iMetro FM Awards. Eliqela ke libuyile ngoku nomculo walo omtsha
nam kwaye ke sizawuxhumana naye uJabulani Mthembu ngayo uZoom uzosinabisela banzi ngomculo wabo. Jabulani, masikubulise sikwamkele kwinkqubo Ekhaya Jikelele. Sanibona lapha emakhaya namakhaya. Ninjani? Hawu liqembu lonke hawu enkosi ngokuba nibe nathi ngaphambi kokuba ke singene kumculo enisandula ukushicilela khani sinabisele kuba yintoni yanikhuthaza ukuba niqale oluhlobo lomculo eniwenzayo. Into eyasikhuthaza kakhulu uthando lwethu sasenalo ngomculo wakithi, umculo wesithathamiya ngoba sakhula ngawo vele umculo lo wesithathamiya, sikhula nje obaba bethu babecula sona isithathamiya, sakhula sazi sawuthanda nathi, kodwa saqala sawubuka sathi mhlawumbe hayi ngathi umculo wamakhehla, kodwa saphinda sathi hayi kodwa singakufaka phela ama-flavors ethu esimanje manje siwenze ube muhle, sagcina sesiwubiza ngokuthi contemporary isithathamiya. Ndithanda lento etsho into okubana nabukela kumakhehle but naqonda uba no man masithi thatha sifake eyethu iflavor. Sekuphantse 10 leminyaka ukusukela oko naqala eliqela and yaqonda into okubana mhlawumbe akululanga ikhona imicelimngeni eniye nahlangabezana nayo. Khani sichazele banzi ngohambo lwenu. Uhambo lwethu luqale kude kakhulu, kodwa libaluleke kakhulu lwaqala siyongenela i-competition okuthiwa The Sing of SA, lapho sasincintisana namanye amaqembu. Kwakunzima kakhulu laphana siyorepresenta ngesithathamiya kwi-acapella competition yase-South Africa, kudingeka i-best acapella. So sagcina siwina lapho, nathi asasawina kanjani, kodwa phela kwakuyimisela kwethu. Sasivuke ebusuku ngo-12 sihlanganisa ingoma because sasitshela kuthiwa if ungakwazi ukuhlanganisa ingoma le kahle uyenze ngesingawe uyahamba kwi-competition, uyabona. So sakwazi ukuhlangana ney'nsizwa, i-patience, kwakufuneka sibe nesibili, sibe ne-patience, sibe ne-passion emangalisayo. Sakwazi ekugcineni ukuthi sigcine siyiwinile i-competition The Sing of SA. Yizona zonke iy'ngqinamba esabhekana nazo ngohambo lwethu. Ezinye iy'ngqinamba sasibhekane nazo ezokuhlanganisa ingoma, sisonke sizinsizwa ngoba phela sizinsizwa, nomunye uy'nsizwa, kodwa masihlangana ngokwemoya kwakwenzeka sihlangane, kodwa umkhuleko kwakuyiwona ohamba phambili eqembini labadala. How I mean uthetha nge-patience ne-passion and uyatsho into okubana funeke nihlangane nibe yimbumba, imimoya yethu ibe mxhelomnye ukuze nibe kanti niyaphumelela, kwaye ke siyavuyisana nani ngaloo nto. Kuyaphawuleka into yokuba amaqela amaninzi awahlali ixesha lide lubambene ukushishino lomculo. Ithini imfihlo yenu yokugcina nikunye kude kube ngoku singaboni iqhekeko? Indlela ibuzwa kwabaphambili. Thina njengoba siyi-legacy nje singabazukulu bamambazo, so indlela eningi besiyibuza kubona ukuthi indlela ihanjwa kanjani, uyabona. Basitshela ukuthi i-secret enkulu kakhulu kwazana noNkulunkulu. So isikhathi esiningi mase sibona ukuthi sekunokuxokozela ngapha nangapha, sasiziguqe nje sikhuleke, sibize iy'ngilozi zethu zibe kanye nathi sonke isikhathi. Konke sakubona kuhamba kahle, konke sakubona kuphumelela. So i-secret yethu enhle umkhuleko nokubekezelelana singezinsizi. Umkhuleko nokubekezelelana. Kulo mkhuleko nithe manikhuleka hayi wavuma umdali wathi jonga nansi ingoma izawuphuma. Niye nakhupha umculo omtsha othi hlala nami. Siyabona napha escreenini into okubana niye nafeatureisha naye umnqobi. Khani sinabisele ngayo le ngoma. Ingoma emandi kakhulu lena ithi hlala nami. Sasihleli sizinsizwa siseGoli sidlinyama nje komnandi. Sasisimbiza ke umnqobi yazo. Hayi wasefika uKhanyisana wathi ake semlalelise le Mthembu le ethi hlala nami. Ngizwe imvunga imnandi kakhulu lapho. Mhlawumbe uzoyithanda umnqobi ngoba insizwa vele sakhula nje sibona emculweni nayo isibona kwezomculo, kodwa mase zikhulu impondo zahlangana phezulu okwebutho likashaya. So sathi masihlangana ke wayizwa umnqobi lemvunge wayijabulela kakhulu wathi hayi ngeke abafana wasukuma same time wathi nje hayi ngeke ngakwazi ukuba kule, ngeke ngakwazi ukuba kule. Wahamba same time waye studio wafika wafaka wenza ibeat yakhe wasifonela ngaround 12 bafana bakithi ekseni ngidinga la studio ngicela singene siyenze le ngoma. Hayi sayizwe ibeat sayizwe ethi eyazi yamnandi ibeat
sathi wemnqobi awusasandla faka ivesi hayi wangena umqobi zasha kwaba mnandi kakhulu ngalelo langa. Ayayayaya ndiyabona ndisandula ukujongana lapha ku YouTube into yobana jonga le ngoma ikhutshwe nje just last month but already ithe kratya phaa ku 500,000. Inenza nizive njani yonke loo nto leyo yokuba abantu bayirisivile le ngoma yenu? Hayibo leyo nto isenza sijabule ngendlela emangalisayo ngoba phela kusho ukuthi abantu bayasithakasela njengeqembu elikhulu ekuthiwa i-The Legacy. Sibakhulu nje isimanga sabo. Asikho thina sibancinane kakhulu kodwa emehlweni abantu sibakhulu ngoba basithathile basibeka kulenzinga sikulona. So sithi nje kubantu siyabathanda kakhulu, siyajabule kakhulu ku YouTube iyanyuka ingoma. Each and every day bayayibukela ingoma. Each and every day bayayithanda ingoma. Kusho ukuthi basasithanda nathi sizoqhubeka sibathande ngani umculo omnandi. Hey, ngicela ukukuvisa enye comment endiyibona apha ku YouTube. Uthi omnye pha ukhomenta kule ngoma uthi I set this song as your alarm song in the morning and thank me later. I'm no longer late for work as I wake up instantly. This song is more nicer than sleeping. Hayi jonga into othi jonga uthi le ngoma i-alarm uthi ndingcono ndimamele le ngoma inokuba ndilale. Iyavusa. Sikwinyanga yamagugu ngoku ingaba mhlawumbe njengoku utshila into yokuba nijongela kumakhehle angaphambili nikwazi into yokubana nifeka ifavor yenu njengoko nizinsizwa nisenza umculo wasendulo. Ingaba kubaluleke kangakanani kuni ukugcina imvelaphi yethu nokuba mhlawumbe nikwenza nini oko? Ukuzigqaja safundiswa ukuthi kubalulekile ukungazikhohlwa kubalulekile, ukuzithanda kubalulekile, ukuthanda iskin sakho kusona, isikhumba sakho kusona kubalulekile, ukuthanda ulimi lwakho kubalulekile. Safunda lokho sakhula nabo kwangena emqondweni wethu, kwangena elimini lwethu, kwangena emculweni wethu. Sakwenza ukuthi abantu bakuzwe bakuthakasele nangendlela esicula ngayo. Abantu baye beze kuthina ngisho abancane abangalwazi ngisho ulimi lwethu bathi I actually listen to this Catalan thing because of you guys, you know. Bese kuthina besitshele kanjalo uzogoga abadala beze bafana bami nishaya ingoma yazi yamnandi leniyenzayo. So lokho kusitshela ukuthi siyakwazi reach out from the youngest person to the oldest person. Kusho ukuthi we're still on the right path. Iyona vele into esihlezi sifune sithakaselela kwa The Legacy ukuspreada i-love, ukuspreada i-peace, ukuspreada i-unity through music wethu umhlaba wonke. Umhlaba wonke besingathanda nathi Ekhaya Jikelele nisirhabulise nisifincise kodwa ke nikuzuma kodwa nakubeni nikuzuma nikwazi bana ningaculi khani sithi nje ngevesanyana noba incinanyana ngaphambi kokuba sirhabule sifince kumculo wenu. Ilapho wena uhlala khona akekho ongakususa khona ewujuleni inhliziyo yami ilapho wena uhlala khona akekho ongakususa khona enhliziyweni yami wami ufuna ukufana kahle ngifisa ukukwenzela konke.
akekho ngakususa khona inhlizweni yami yewujule we inhliziyo yami ilapho wena ohlala khona akekho ngakususa khona inhliziyo yami wangifuna kahle ngifisa ukukwenzela konke ngoba phela wena uyikho konke uyimpilo yami